decir malas palabras. Esto se llama Fogatita con Alfredito y Yello para los que están en México y nos extrañan y quieren convivir con nosotros. Los invitamos a sentarse un ratito. Y les prometemos que no vamos a hablar más de nadie. ¿Quién sabe? Tengo mis dudas. Ah, mira, les voy a enseñar mi hielo. Mira, ¿me pueden seguir? Hasta acá. Carajo, ya lo aventé a media alberca. Nos ven por todos lados. Por todos lados, no te jodas. Este es el hielo que quedó del jacuzzi. Ve nomás, una pulgada de puro fuego. Estamos aquí en la nievecita. Se fueron 2 días antes de que les pasara toda la aventura. ¿Y cómo así que nos ven por todos los lados si te mueves de aquí yo sigo aquí? Porque ellos se ponen los gogles. Cuando se pongan los gogles, pueden así como si estuvieran ahí sentados. Entonces ellos deciden si quieren voltear a ver al jacuzzi, si quieren voltear a ver a otro lado. Vamos a poner el jacuzzi así para que puedan ver hacia el jacuzzi. Ella coge 360. Ajá. Santi, mira qué bien la estamos pasando aquí ahora. El jacuzzi ayer lo prendimos Y no extrañamos a Santi. y en vez de que se prendiera, se vació. Entonces lo volvimos a llenar justo para que se llenara de hielo. Ya se nos congelaron todas las tuberías. Entonces yo creo que ya mamamos la alberca. Santi, te extrañamos, pero no cuando tienes... Ah, mira, les dejamos grabado un... ¿Ah? De cuando no le están hablando. Vente que estamos conviviendo con los de México. ¿Cómo? Porque cuando se pongan los gobles en México, el Oculus, Tienes una silla. cuando se pongan el Oculus se pueden, como si estuvieran sentados aquí, voltear por todos lados. ¿Ahí está Lonches? No, ahí van a estar. ¿Cuándo? Se los voy a mandar por YouTube. O sea, no pueden interactuar con nosotros, pero nos pueden ver y oír. Y ¿Te traigo las una manos sillita? bien, es tan deliciosa. No, yo quiero poner mi... ¿Te traigo una silla? No, yo quiero poner... Gracias. Y cerquita, mira. Voy a agarrar el fuego que no te quema. De lo frío que está afuera. Qué increíble que la temperatura de Sí, cercanía. no te- Esto en verano, aquí nos estaríamos quemando las manos. ¿Alguien sabe a cuánto estamos? En como 16. Ya no siento los mocos. O sea, 16 grados. Los perritos ya se metieron. Ya no los veo. Sí, estaban con frío. Estaban Ya lo felices. dice, ya el teléfono. Ellos quisieron entrar. No tenemos señal, no tenemos electricidad. Traigo mi lamparita porque no hay electricidad en todo Houston. Entonces no tenemos ni internet, ni tele. Y espectacularmente no hay ni señal de teléfono. Y sin embargo, Abby y Úrsula están todo el día viendo su teléfono. No. Salimos en las bici. Salimos a andar en bici. Eso estuvo increíble. Ese sí tomé. Voy a ver allá qué está pasando. Ok. ¿Qué más? Santi, ¿cómo estás? Por si nos estás viendo, Cami, con su negocio de pastelitos, está vendiendo pastelitos. Santi, realmente no te extrañamos. The hot tub has like 1 inch of ice. You got your fire pit going. Yes. Ahora se estaría bien chingón. Yeah, tener we're el- trying. Estaría súper chingón tener el jacuzzi hirviendo ahí, meternos. Sí, sí, estaría chido. Pero no hay luz, o sea, que no se podía. ¿Cuánto tiempo lleva de video esto? Estaría súper. No, pues lo que pasa es que calentar el jacuzzi ese nos tardaría, ¿Crees? nos tardaría un ¿Crees día que tarda entero. mucho? Si le sacamos ese hielo, fácil le va a tomar 6 horas. Si le dejamos hielo, hasta mañana no va a estar caliente. No mames, está congelado, tiene media pulgada de hielo. Chéquense esto, para que nos vean qué tan congelado está. Voy a arriesgar mi cámara de millones de dólares. Ustedes me dicen si hace frío o no hace frío. Se quedó ahí. Eso es frío, no mamadas. Están como Jesucristo caminando en agua. No mames. Eso sí es frío y no chingaderas. Sí, claro, dice que eso sí lo aguanta. No, y una pulgada creo que nos aguanta a nosotros. Calles como aquella que está- Como la béisbol, mira, ahí están todos los niños afuera jugando. Nos regresamos aquí al punto de conversación. Esa calle allá se está derritiendo. Alfredo, ponte a decir pendejadas, si no, no van a ver tu video. Bueno, no digas pendejadas, nomás habla. Bueno, aquí los estamos extrañando. Ya saben a quién. Ay, Claudita de mi corazón. No empiezas a decir pendejadas. Claudita y Santi se fueron a 2 días de
de estos días bonitos. Nos fuimos a la bici de montaña, estuvo increíble. No está resbaloso. Hacía un frío de la chingada cuando te pegaba el aire de frente. Anduvimos 1,5 millas y se sintieron como 15. Sí, señor. Ya saben, si quieren estos días bonitos, múdense acá a Houston. Que en invierno tenemos un 90% de probabilidades que esto pase cada 5 o 6 años. Pues Sí, esta hace la vez 3 pasada, años hace y pico, 3, 4. 4 que pasó. 3, 4 años que pasó, pero no así. Este estuvo más fuerte. Y estamos casi incomunicados. Sin comida, sin electricidad, sin teléfono. Mierda. Como un poquito de frío. Salió todos los niños. Olivia salió y se le metió el hielo en las patas. Entonces le empezó a congelar y no se quejó tanto. Para lo quejona que es, no se quejó tanto. La pobrecita cuando llegó tenía los pies rojos. Ya la calentamos, ya están adentro todos contentos. No sé qué estén haciendo porque no hay luz y pues no hay mucho que hacer, pero ahí andan todos. Ceci ya barrió toda la nieve, como pueden ver por allá, si voltean. Ya barrió muy bien la nieve. Le digo, mañana se limpia sola, pero si quieres barre. ¿Cómo podemos inventar un skyboarding para salir en la camioneta? Con cualquier tablita. No, tablita, Vamos a no, romper tiene que la ser mano. una. Tiene que ser una que no tenga bordes, que no tenga filos en borde. Tenga bordes, pero no filos. Redonda, que sea redonda. El basurero. No, ¿sabes qué? La de los cuchillos. Yo tengo una grande de los cuchillos. Caemos. Ese Pero está estaría bien. Gracias por hacernos compañía, pero si no, este video va a ser como de 80 gigas.